Oh cuore, buongiorno, buongiorno Ho bagnato il giuseppe Mi sono fermato a prendere un caffè E un cornetto E la situazione del bar, cuore, è drammatica E praticamente, ora devi andare a Terni a giocare E c'è un solo risultato Vincere, se vince Ce la fa Però Purtroppo, essendosi classificato a due punti sotto la Ternana Lì aveva la prima partita in casa La seconda a Ternana Quindi, la Ternana invece Bastano due pareggi ed è salva No, non ci sono supplementari, rigori Non c'è niente A partita secca Contano le differenze reti Anche se va a Ternana, per dirti E pareggia lo stesso So, due a due, tre a tre Passa sempre la Ternana Cioè, resta in serie B la Ternana Un solo risultato utile Deve vincere Basta Solo questo Inizio nel ciclo lì al macchinone Voglio... Porca caccia la miseriaccia E vabbè, vabbè Dopo devo mettere un po' di olio Un po' di olio Senti No, stanotte ho dormito bene Ah, ho letto il messaggio E' venuta la nonnina questa notte a trovarti E vabbè E va bene, cuore Sono ricordi bellissimi Senti E poi niente Stamattina vediamo un po' Che dovremmo avere un po' Essere un po' indaffarati Vediamo un po' cosa succede Ma a livello di meccanica ovviamente E va bene, cuore Che dobbiamo fare Senti E niente E fai tutte le cose che devi fare Oggi non so cosa ti tocca fare Fammi sapere ovviamente Penso che oggi sia l'ultimo giorno Che stai lì Almeno credo Vabbè Aggiornami su tutto, ok? Fammi andare a vedere un po' quel lavoro, ok? Beh Andiamo avanti, cuore Andiamo avanti, dai Un bacio Un cuore E un abbraccio forte, forte Si è chiusa pure la macchinina Mo' mi devo ricordare Che ti devo mettere un po' di olio Beh Una gran bella giornata, cuore mio Andiamo avanti Ciao, cuore